Зарджытӕ, кӕфтытӕ, кады гӕххӕттытӕ, алцыдӕр тагъд медицинон ӕххуысы станцӕйы кусджытӕн. Медиктӕн бацӕттӕ кодтой егъау концертон программӕ. Фыццаг ӕххуыс бакӕнынмӕ сты алкӕддӕр цӕттӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Тагъд медицинон ӕххуысы станцӕйы бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ сӕумӕрайсомӕй райдыдтой. Кӕфтытӕ, зарджытӕ ӕмӕ алыхуызон лӕвӕрттӕ. Ног низы ныхмӕ чи тох кодта ӕмӕ ацы куысты йӕхи иттӕг хорз чи равдыста, уыдоны номыл у ныр алцы. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ӕргом сӕм кӕй раздӕхтой, уый сын тынг ӕхсызгон у. Скорая помощь, она была. Фыццаг рӕстӕг нын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыди тынг зын, фӕлӕ архайдтам. Ӕххуыс нын кодтой студенттӕ ӕмӕ бархионтӕ. Адӕм нӕм се ргом куы раздахынц, уӕд нын вӕййы тынг ӕхсызгон. Бӕрӕгбоны фӕдыл сын арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Годжысаты Тамерлан. Ӕрвылбон сӕ уӕхсчытыл ӕвӕрд ис уӕззау уаргъ ӕмӕ ӕнӕрлӕугӕ куыст. Иумӕйаг тыхтӕй ӕмӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ тагъд ӕххуысы станцӕйы куыст фидӕны уыдзӕн ноджы хуыздӕр. К сегодняшнему дню у нас практически обновлен парк. Мы еще по поручению главы, вчера у нас с ним была рабочая встреча, необходимое количество еще автомобилей, которые нам нужно, руководитель скорой помощи нам дал информацию. Сейчас подготовлено информационное письмо на имя главы республики для того, чтобы мы приобрели то необходимое количество автотранспорта. И не только, все, что связано со скорой помощью. Нужно обязательно заботиться и о бытовых условиях нашего медицинского персонала скорой помощи. И впереди перед нами тоже нелегкие задачи для того, чтобы и реконструировать, и построить, и привести бытовые условия. Дохтыртӕм ма ссыдысты «Мы вместе», зӕгъгӕ, акцийы бархионтӕ. Сбуц сӕ кодтой концертон программӕйӕ. Балӕвар сын кодтой дидинджытӕ, мадзаларазджытӕ, республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет. Акци «Мы вместе» абон ӕрцӕттӕ кодтам нывтӕ, кӕцытӕ тӕккӕ мӕнӕ хӕдтулгӕтыл ныхасдзыстӕм. Ӕмӕ сыл фыст уыдзӕн уыцы хъуыддаг ӕмӕ цӕмӕй скорый помощь машинӕтӕн фӕндаг дӕттой. Тагъд медицинон ӕххуысы кусджытӕм ма се ргом раздӕхтой парти Иугонд Уӕрӕсе минӕвӕрттӕ дӕр. Праздник очень молодой. Ацы бӕрӕгбон у тынг ӕрыгон. Зӕрдӕ дарын, ӕрвылазӕй кӕй бӕрӕг кӕндзыстӕм, уый. Дохтыртӕн та сӕрмагондӕй бузныг. Зын куыст кӕнынц, бирӕ ма сын бантысӕд. Бӕрӕгбоны кӕронбӕттӕн ацыд флешмоб «Спасибо медикам», зӕгъгӕ. Мы вместе акцийы архайджытӕ ӕмӕ медицинон колледжы студенттӕ 103 арӕзт рӕнхъы ралӕууыдысты ӕмӕ арвмӕ суагътой 103 тымбылӕджы. Пелиты Сабинӕ, Гӕдӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.